Үтүө күнүнэн нэһилиэкпит олохтоохторо туску айар алаһа таһаарыыларын сэргээн, сэҥээрэн көрөр-истэр бар дьоммут. Уочараттаах бүгүҥҥү биэриибит бастакы чааһа Аҕа дойду сэриитигэр Улуу Кыайыы 75 сыллааҕы үбүлүөйүн бэлиэтиир түһүмэх. Бүгүн балаҕан ыйын иккис күнүгэр аан дойдутааҕы иккис улуу сэрии түмүктэммитин бэлиэтиир ытык күн. Бу сэрии балаҕан ыйын бастакы күнүттэн 1939 сылтан 1945 сылга диэри салҕанан барбыт киһи аймах остуоруйатыгар саамай хаан тохтуулаах уоттаах сэрии 40 дойду сирин, түөрт акыйааны барытын сабардаан 61 государство кыттыылаах буолан ааспыта. Бу аан дойдуну атыйахтаах уу курдук аймаабыт сэрии саамай охсуулааҕа Сэбиэскэй Сойуус сиригэр-уотугар Аҕа дойду Улуу сэриитэ диэн ааттанан барбыта. Оччотооҕу биһиги дойдубут Сэбиэскэй Сойуус хас муннугуттан Ийэ дойду көмүскэлигэр дьон норуот туруммута. Саамай кыахтаах, чэгиэн ыччат, эр дьон саа-саадах тутан өстөөх утары кыргыс хонуутугар аттаммыттара. Олор истэригэр биһиги нэһилиэктэн 260 киһи. Өссө Улуу Кыайыы 50 сыллаах үбүлүөйүгэр 25 сыл анараа өттүгэр нэһилиэкпититтэн уоттаах сэриигэ ыҥырыллан барбыт дьоммутугар анаан ытык бэлиэ туруоруута саҕаламмыта. Дьэ бу тэрээһин хайдах-туох ыытыллыбытын, тэриллибитин туһунан кэпсии, сырдата кэллилэр. Оччотооҕуга кулууп дьиэ салайааччытын үлэлээбит Антонина Николаевна Варламова уонна бэтэрээннэр сэбиэттэрин председателэ Петр Тимофеевич Иванов. Кыайыы 75 сылын көрсө биһиги элбэх араас тэрээһиннэри тэрийдибит уонна кэннибитин эргиллэн көрөн Оччолорго сэрии саҕаланыытыгар 45 сыллаахха биһиги түбэбититтэн түөрт колхозтан эдэр, сэнэх, кыанар дьоннорбут арҕаа сэриигэ барбыттарын ахтан-санаан ааһабыт. Быйыл республика дойду үрдүнэн проект баран мэҥэ бэлиэлэр туруорулуннулар. Оттон оннук үлэни биһиги 25 сыл анараа өттүгэр Колхозтар кииннэригэр биһи мантан сэриигэ барбыппыт диэн проегынан үлэлээбиппит. Ол туһунан ол үлэни тэрийэн ыыппыт дьоннор биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэлэн олороллор. Антонина Николаевна Варламова уонна биһиги кыраайы үөрэтээччибит дьону сэргэни олохторун билээччи Петр Тимофеевич Иванов. Үтүө күнүнэн күндү нэһилиэкпит олохтоохторо Бу 25 сыл анараа өттүгэр Улуу Кыайыы биэһэн сылын көрсө диэн биһиги кулууп иһинэн элбэх тэрээһиннэр ыытыллыбыттара. Онно аан бастаан саҕаламмыта патриотическай ырыа күрэҕэ Федора Сергеева бирииһигэр. Уонна бу мин мантан сэриигэ барбытым диэн бу олохтоох нэһилиэнньэ ордук алгыс ветераннар түмсүүлэриттэн тахсыбыт этиини өйөөн бу нэһилиэктэргэ колхозтар кииннэригэр өйдөбүнньүк бэлиэ туруоруоххайыҥ диэн этии киирбитин өйөөн бу сүрүн онно этии киллэрбит дьоннортон биирдэстэринэн Иванов Петр Тимофеевич буолар. Инньэ гынан бу Дьаархан, Араҥастаах, Кугдаар Токос нэһилиэктэрин олохтоохторугар ыҥырыы таһаарбыттара. Ону өйөөннөр бу 25 сыл анараа өттүгэр Араҥастаах, Торуой Дьаархан уонна Кугдаарга икки сиргэ сэргэ туруоруллубута. Бу манна ол саҕана ветераннар биһиги ытык дьоммут иһин баар этилэр, кинилэр бу тэрээһиҥҥэ кыттыыны ылбыттара. диэн этиэхпин баҕарабын уонна оттон бу манна туран эрэ бу мэҥэ бэлиэлэри өссө хайдан ааттара кимнээх барбыттара ааттара туспа хуруллан бэлиэ буолуоҕа буолара буоллар диэн оннук салгыы үлэлиэхпит диэн этии киирбитэ буолан баран бу этии 25 сыл буолан баран эмиэ биир бэлиэ кэмҥэ Кыайыы Улуу Кыайыы 75 сылыгар олоххо киирбититтэн улаханнык диэн астынан үөрэн олоробун. Тоҕо диэтэххэ, били аан бастакы саҕалааннар, тэрээһиннэр туохтарыгар турбут дьоннортон биирдэстэрэ буоларын быһыытынан. Бүөтүр Түмэппиэбис оттон бу идеяны биэрэн баран өссө бэйэтэ олоххо киллэрбит киһи буолар. Онон дьэ билигин Бүөтүр Түмэппиэбис кэпсээнин истиэхпит. Дьэ, дьыл-хонук бириэмэ түргэнник ааһар эбит. Оччотооҕу мин түрдөн тоҕустаах атын билигин бұл хэттон түөттээх буолар. Онон билигин хэттэ сүүрбэ түөт хаастаах оҕолор ити туһунан олох билбэт буолуохтаахтар. Онон бу уруккуну устууппут 25 сыллааҕы дьоннорбутун көрөн ханаан олоробут. Онно хайдах туох буолбутун умна да быһыытыйбыта эппит. Оттон бу передача кэнтэн эмиэ 25 ту хас ту юбилейдаах сылынан ата эдэр ыччаттар биэннэр ситэх эмиэ көрөннөр маннык дьоннор бааллар эбит диэн аныахтар уонна Сэриигэ баран өлбүт дьоннорун туһунан куруук өйдөбүнньүк баар буолуохтаах. Сэрии уоттаах сэрии, иэдээннээх, уодаһыннаах сэрии буолан дьон-сэргэ улаханнык айманан, өлүү-сүтүү тыылга кытта тахсыбыта. Ону буоллаҕына бу Кыайыы биэһэн сылыгар Ньурба лесхозун дириэктэрэ уруккута Саввинов Владимир Иванович бу тулгуттатыттан төрүттээх кини эмиэ идиэйэ киллэрбитэ дьэ маннык атын нэһилиэктэр бары өйдөбүнньүк туруораллар эбит биһиэхэ ханна да туһуах манна кулууптаһар биир памятниктаах этибит бары уопсай онон нэһилиэктэринэн туруорахха дьоннор ааттарын тилиннэр ону ыгым оҕус бириэмэ буолбута онно гынаммыт Владимир Иванов таххан Макар Куприяновтыын уонна мин ону кытта Апанаайап тоту Анаанньа буоланнар эргэ икки эргэн оҥорбуппут нэһилиэктэр Кугдаарга уонна Улгуттаҕа диэн. Ол урут кинилэр икки холгуостар этэ, биирэ Улгутта холгуос, биирэ Печилевка холгуос. Кэнники холбоспуттара. Инньэ икки эргэн оруна атыттарга эһиги эмиэ оҥоруҥ диэн этии киирбитэ. Ону холор дьаархаттар, Торой Бырнодор уонна Томтор, Хаар диэн. Хаар дьиэ буоллаҕына Томтору кытта холгуос, биир холгуос этэ, эбиэттэрэ була хаар дьиэ баар этэ. Онтон олоххо киирбитинэн Кугдаар бэйэтигэр, Улгутта холкуос территориятыгар Дьаархаҥҥа уонна Торуй Бордоҥо эргэлэр турбуттара, өйдөбүнньүк эргэлэр диэн ааттаахтар оччотооҕу. Онно оттон ааттара буолларын буолла кыайан уһуруллубатаҕа ыгым буолан, дьэ бу 75 сылга кыайа 75 сыл бары киирдилэр. Оттон ол саҕана дьон сэргэ олус көхтөөхтүк сылдьыбыппыт. Бары бортовой массыынанан уонна ким оскуола массыынатынан Үстүү массыына буола оччотооҕу массыына да кэмчи этэ, өйбөбүөт сыллааҕыта. Туох да көтөҕүллүүлээхтик кырдьаҕастар барса сылдьыбыттара. Холобур, онно бара сылдьыбыттартан кырдьаҕастартан билигин уһуох дьоннор да бааллар. Элбэх холобур, Бараламаптар инньэлэрэ барса сылдьыбыта, Барыыһап Маартаах кэргэннэринэн бара сылдьыбыттара. Онно сорох дьон өссө хом санаалаахтара, тугу эрэ били улахан тэрээһин ыҥырбатах курдук, ону оту уоssa биллэри батта ол саҕана бассаап, хуох, төлөппүөн кэмчи онон көннөрө биллэрии быһыытынан барбыппыт, ким истибэккэ хаалба хаалбыта. Ол үрдүнэн отуттан тахха киһи буолбуппут. Ону эргэ оҥоһутор хаамай күүскэллээбит отон Макар Куприяновы кытта Хаабынап Владимир Иванович уонна Панаайап Ньукулай ити хаартыскалары билигин көрдүү бааллар оҥоро олорорбут, мин дьиэттэн оҥорбуттара. Оттон ол баҕана уруһуйдуур туохтар ыстамиэскалар, ойуулуур ыстамиэскалар эми ол баҕана кэмчи буоланнар биһи Бөтүрүөп хаабатта уларсыбыппыт. Онтон ол Бөтүрүөп хааба уларсыбыппыт уларсан хаабынаптар өйдөбүнньүк туруорбуттар бэйэлэрэ ити буола баҕар уоттай өтөҕөр. Ол туспа оҥоһуктар буолбуттара. Инньэ гынаммыт дьэ бары хомуллан, бары ыһыктаах барбыппыт аһыыр. Инньэ гынаммыт Кугдаар бөһүөлэгэ буоллаҕына Угут Күөлгэ бастаан туран баран Угут Күөл уута уолан аҕалан инньэ гынан Кугдаарга көһөрбүттэр эбит. Кугдаар бөһүөлэгэ буолла хабыс саҥа бөһүөлэк буолбут, урут биирдэ дьиэ суох Кукуллай өтөҕөрө диэн баар эбит. Онно тоҕус дьиэни суудаланнар Кугдаардар тоҕус хабыс саҥа типовой дьиэ туттубуттар. Дьэ хабыс саҥа бөһүөлэк буолбут. Онтон отто сэрииттэн эргиллэн кэлбиттэр онто ахсааннаахтар. Улгутта холгуостан Уйбанов Тимофей Гаврильевич, кэнники дьылта Уудин Семен Иннокентьевич баар. Уонна ол хаҕана буоллаҕына өйдөбүнньүккин ийэ киирбиттэринэн киһи ахсаана өссө итэҕэс этэ. Кыайан бу билигин 75 сылга туолла. Билигин да тахха турар бу киһибит ахсаана. Уонна сорох дьоннор ийэлэрэ аҕалара өлөн хаалан ураһа холбута ону холобур өссө хасыһыахтарын наадата оскуола оҕолоро дуу биитэр музейдар да үлэлээтилэр. То музей быйыл туох да дьахайын үлэлээтэ үчүгэйдик. Елена Николаевна күүскэ үлэлээтэ диэххэ наада. Инньэ гынан ити өйдөбүнньүктэр суруктара бичиктэрэ барыта баар буолла. Өссө итини аны 5 сылынан өссө хаҥардан туох эрэ эбии оҥорон кырааска түһүтэн хаалыан сөптөөх тугунан оҥоруохха баар этэ. Тугунан кутан оҥороллор эбит, алюминий курдугунан кутаннар. Ити холобур Хиэйэ нэһилиэгэр хомсомуол холуос силиэттэрэ бары киллэрбиттэрэ хаһан да өлбөт-сүппэт тимир турар. Оттон кэлэ бара манна элбэхтик сылдьаллар биһиги нэһилиэкпит оҕолоруна кэнники кэнники ыччаттар итиннэ киирсиэхтэрэ дии саныыбын. Бу да сиригэ элбэх үлэ барда, ол төһөтө кыраасканан уһуруллубутун иһин уонна тимиринэн. Оттон ити эргэлэргэ сылдьарбытыгар 30 киһи буола сылдьарга олус көтөҕүллүүлээхтэр этэ, үөрүүбүттэрэ даҕаны. Бүтэһигэр оһоохойдооһуннаах да этэ, ол улгутта холго территория туруорарга. Онон оттон дьон сэргэһин уруккунаһан олус сэргиир, умнубат. Олор онно ол сылдьыбыт дьоннор сэрии сылын оҕолоро да бааллар этэ. Онно холор биһиги сэрии кэнниттэн бэтэрээннэр да бааллар этэ. Кырдьаҕас өттө. Уонна оччотооҕу хуол-иис суох буола сирдэрин дойдулара оччото көрбөтөх дьоннор эмиэ бааллар этэ. Ол массыына ол һуучанан баран көрбүт дьоннор бааллар этэ. Холобур, Борисова Анна Павловна олох ол холкуос саҕаттан кэлиэхтэн барбатах, ыал ийэтэ буолан элбэх оҕолонон олорон тиийэн хаҥа көрөллөр этэ. Маннык буолбут эбит, маннык буолбут эбит диэн. Ахтан санаан ааһыы диэн онно баар этэ. Туох да бэрт үчүгэй да сылдьыбыппыт. Хас сыҥы күнүгэр буоллаҕына Тириэсий Бордоҥ уонна Дьаархаҥҥа диэн туруорбуттара. Дьаархаттан ону билигин Антонина Николаевна кэпсээтин илик өссө. Кэпсиэ билигин кимнээх пассажир. Ол биһиэхэ отуттан таха киһи буолбут. Ону Апанаев Ньукулай охпута хайа бу ачча киһи баар эбит дуу, бары бараҥа бутта дии санаабытым. Кугдаарда диэбитин отуттан тахха киһиттэн киһи элбэх эбит диэн дьэ настырыанньалан тура кэлбитэ. Онон олус бэккэ сылдьан көтөҕүллэн тиийэн кэлбиппит. Уонна уонна халгыахпыт диэн буолбута. Онтон халҕааһын ааспыт баран бэһорохпут кыаммат да буолан барда. Һэттуомута таххан аҕуомута чугаһаан. Онон эһиги эдэр ыччаттар халгыы оҥоро туруохтааххыт, эһэлэргит, хос эһэлэргит, төрүттэргит туһунан үчүгэйдик билиэхтээххит. Олох биһиги холобур төрдүн ууһун билбэт киһи эһэтин эбэтин билбэт оҕо олоххо үчүгэй бэлэмэ суох буолар диэн ити телевизорга куруук этэ тураллар. Ытык дьоннорбут ыллыктаах этиилэрэ диэн передачалар кэлэллэр, ону көрүөххэ наада. Туох диэн хаҥарбыттарын, иҥэрбиттэрин. Олор холобур барыта сөптөөҕө этэллэр эбит, телевизоры истэн көрөн олордоххо. Онон аны киһи сааһырдаҕына ордук бэйэтин дойдутугар тардыһыылаах буолар. Отон оннооҕор ити Көстөкүүн Степанов ырыатын истэҕит ийэтин эппитин хаһан да ахтаһаныы дьиҥ төрөөбүт дойдубутун умнубат буолаабын төрөөбүт алааскытын диэн үчүгэй баай ырыалар бааллар. Көрдөһөллөр куруук ити төрөөбүт күннээхтэргэ ырыа эҕэрдэлэр ити ырыаны холбооҥ диэн. Онон эһи төрөөбүт дойдугутун таптааҥ, төрөөбүт дойдутун харыстааҥ, оччоҕуна төрөөбүт дойдуттан тардыылаах төрөөбүт дойдуҥ эһитин эмиэ араҥаччылыыр. Эһиги онно айыллан төрөөбүккүт, бу дойдуга уйгутук быйаннык олорбуккут, үчүгэйдик олорбут сиргитин убаастыахтааххыт, ыал-күүс буолан байан-тайан олоро билиҥҥи бириэмэҕэ. Дьэ, өссө үчүгэй олоххо тиийиэхпит, үчүгэйдик үлэлээн хамсаатахпытына. Уонна тотуга этиэмий, доруобай буолуҥ уонна урукку олорон ааспыт олохпутун умнумаҥ, Сэрии бэтэрээннэрин туһунан умнумаҥ, билигин маннааҕы билиҥҥи бириэмэҕэ буолан хаартыскаларын булан барыта истиэндэ оҥордулар. Онон бу дьон мөссүөннэрэ көстөн турар, ким хантан сылдьара, ким хантан уруулааҕа. Сорох дьон холобур, киһи барыта олох хамсыы турар, сорох дьоннор киин сиргэ киирэн хаалбыттар, манна сэриигэ ыҥырыллыбыт дьоннор, ону сорохтор билбэттэр. Ону хасыһан билиэххэ сөп буолар. Билигин кинигэҕэ, сурукка-бичиккэ киирбит туох да олус элбэх сөп ону хасыһан ааҕар киһи. Уонна то музейбытын улаатыннарбыт киһи диэн мин баҕа санаалаахпын улаатыннаран улахан гыныахха наада. Аҥардас сэрии бэтэрээннэрин буолбакка, тыыл, үлэ бэтэрээннэрин, нэһилиэк кырдьаҕастарын барытын кубулустан үйэтитиэххэ наада. Атын нэһилиэктэргэ оннук үлэ барбыта ыраатта, улуустарга сөптө. Холобур, эбэһээт ол доярка буоллун, бостуук буоллун, нэһилиэк кырдьаҕаһын бары киллэрэн иһиэххэ наада. Ким ийэтэ, аҕата, эбэтэ баар буоллаҕына, дьэ ол сөптөөх дьыала буолуо этэ. Дьэ мин баҕаһым анаам итинник уонна бу Антонина биэрэбин. Ото ити кулуупка үлэлии сылдьарым быһыытынан уонна бу этиллибит тэрээһини олоххо киллэрэргэ оттон салайсыбыт дьон киһи быһыытынан оттон бу түөт сэргэ туруоруутугар барытыгар сылдьыбытым. Дьыл хонук ааһара түргэн чахчы 25 сылаах охсубут ол кэмҥэ биһигини кытта бу араҥастаах уонна ким дьаархан эргэтин оҥорорго Николай Федорович Варламов уонна Хуохота кини оҥорсубута уонна ким Николай Иннокентьевич Иванов Иванов итигдик оҥорбуттара уонна туох диэхпиний оттон биһиги ол онно сылдьарбыт хаҕана ветераннар баар этилэр холобур ити ким Варламов Егор Егорович диэн бу дойдуларын тиийэн Дьаарханы тиийэн кырдьаҕас дьоннор тиийэн бараннар көрөн долгуйалларын көрөр наһаа долгутуулаах этэ ол кэмҥэ Оттон наһаа үөрэн олорбут өтөхтөрүнэн сылдьан, дьаарбайан, көрөн, туохтаан бараннар бу биһиги мантан барбыппыт, манна мустубуппут диэн били кэпсэтэллэрин биһиги маннык истибит дьонноруттан бу сааһыран кырдьан олоробут. Онно бу сылдьарбытыгар биһиги кулууппутугар аппаратурата видеокамера диэн онно уох этэ. Онно аан бастаан биһиги нэһилиэкпитигэр бу видеокамера Игнатьевтарга баар этэ. Биһигини кытта Розалия Михайловна сылдьан устубута. Хомойуох иһин ол запись арааһа хаалбатах быһыылаах. Онуттан бастакы онно устууга Розалия Михайловна сылдьыбыта. Онон Розалия Михайловна бу аккаастаабакка баран үлэ биһигини кытта үлэлэспитигэр биһиги улаханнык махтаммыппыт. Оннук чэ. Онон оттон ити Федор Петр Тимофеевич эппитигэр холбоһон туран чахчы төрөөбүт дойдугутун таптааҥ, бу олорон ааспыт аҕаларгыт, эһэлэргит олохторун умнумаҥ, өйдөөҥ, сыаналааҥ диэн этэбин. Күн күндү биир дойдулаахтарбыт бу хаартыскалары көрдүгүт. Хаартыскалар бу кугдар эрэ улгутта хиригэр сылдьыбыт дьоннор кэннэрэ баар. Акулина Николаевна фотограф барса сылдьыбыт буолан ити үйэтитэн хаалбыт. Оттон атын нэһилиэктэр бээлэр бара сылдьаннар эмиэ хаартыскаҕа түспүт буолуохтаахтар. Ону уопсай музейга эбэтэр биһиэхэ аҕалан биэрэллэрэ буоллар уонна оттон ахтыыларын эмиэ маннык кэлэн кэпсииллэрэ буоллар биһиги үйэтитэн хаалларыа этибит дии саныыбыт. Онон эмиэ эһигиттэн бэйэҕититтэн эмиэ тутулуктаах эһиги төрүттэргит үйэтитиллэн хаалаллара. Быйыл ити Үйэ чиэппэрэ анараа өттүгэр саҕаламмыт үлэ сөргүтүллэн, памятниктар тупсарыы үлэтэ нэһилиэк нэһилиэк аайы ыытылынна. Биһиги да туора туран хаалбакка, бу махталлаах дьыалаҕа кыттыбыппытыттан киэн тутта саныыбыт. Бу туһунан кэпсиир Туску норуот айымньытын дьиэтин директора Светлана Михайловна Яковлева. Күндээдэ нэһилиэгэ Кыайыы 75 сылыгар дойду үрдүнэн ыытыллар памятниктары сөргүтүү акциятыгар кыттан бу Кыайыы 50 сылыгар кулууп территориятыгар туруоруллубут памятнигы реставрациялаатыбыт, тупсардыбыт уонна норуоппут иннигэр бүгүн туттарабыт. Бу памятнигы Кыайыы биэһин сылыгар Александр Иванович Егоров баһылыктыы олорон туттарбыта. Оттон оччолооҕу кэмҥэ хайдах кыах баарынан боростуойдук монументально туруоруллубут памятникка биһи быйыл кыталыктары көтүттүбүт, сэриибит кыттыылаахтарын халлааттар буойун халлааттарбытын хаартыскаларын туруордубут. Оттон кыайан хаартыската көстүбэтэх биһиги биир дойдулаахтарбыт биһиги сүрэхпитигэр, биһи өйбүтүгэр хаалыахтара. Уонна оттон биһиэхэ кинилэргэ сэрии кыттыылаахтарын ытыктаан сылын аайы ыытар тэрээһиннэрбит хаартыскаларын эмиэ дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрөөрү туруордубут. Бу памятник төһө даҕаны нэһилиэк иһинэн атын сквер тутуллубутун да үрдүнэн син биир өйгө-сүрэххэ баар. Ону таһынан бу памятнигы оҥорбут биһиги бэйэбит коллективпытын сүрүн сүнньүнэн биһиги охранникпытын Евгений Васильевич Борисовы этиэхпитин баарабыт уонна киниэхэ улахан махталбытын тириэрдэбит. Сахастал Григорьевич Николаев кинигэ күүс-көмө буолан эмиэ күүскэ үлэлээн хас да сыл устата бу памятнигы оҥордулар. Оттон атын кулууп үлэһиттэрэ илии-атах буоламмыт эмиэ олус күүскэ көмөлөстүбүт, сырабытын биэрдибит дии саныыбыт. Маны таһынан бу памятниктары өһөргүтүүтүн таһынан комплекс курдук диэбит иннигэр бу беседка тутан турабыт. Сылын аайы эбэн иһэбит. Бу барыта биһиги сүрэхпититтэн тахсар, баҕа санаабытынан оҥорор. тутууларбыт буолар. Онон дьон-сэргэ, күндээдэбит дьоно сэргээҥ, сэҥээриҥ, бу кулууп үлэһиттэрэ дьоммут-сэргэбит көрдүннэр, нэһилиэкпит тубустун диэн үлэлэрэ барыта ис сүрэхтэн тахсар. Дьэ буо дьэ буо бүгүн улуу кыайыы Бүгүн өрөгөй күнэ Сөнөн мөлүйүөн сүрэҕи долгуйар өрөгөйдөбүт норуота Үөрүбүт хаана сарыдаҥалыы кыыһар өрүкэн күннү күлэр аан ийэ дойдуну хамыйахтаах курдук хамайдары аҥнабыт төкүн бин сэриитэ үрдүк Маҕан хайа саҕа өрөгөй талан үрдэтэн саар булгунньах саҕа сарыгы дьаалы элибэтэн урай туска айхал мичил Буолуох туон. Аҕа дойду сэриитэ, Улуу Кыайыы, биллэн турар, оччотооҕу сэбиэскэй норуот, билиҥҥи аҕам саастаах көлүөнэ дьон олоҕун биир саамай историческай суолталаах кэрдиис кэмэ. Бу кэми сүтэрэн симэлитэн кэбиспэккэ, кэнчээри чаппыт интэриэһиргээн үөрэтэрэ, чинчийэрэ, сыаналыыра хайҕаллаах суол. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр биир дойдулаахпыт Ньурбатааҕы техническэй лицей история учуутала, Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, учууталлар учууталлара Галина Тимофеевна Копылова бэйэтин үөрэнээччитинээн Марк Прокопьевич, Анна Павловна Борисовтар сиэн оҕолорунаан Техническэй лицей тохсус кылааһын үөрэнээччитэ Максим Борисовтыын. Бу кыайыы кыайыы 75 сылын көрсө биһиги күстээхтик үлэ бөҕөнү ыыттыбыт. Ол курдук манна Ньурбатай техническэй лицейгэ үөрэнэ сылдьар биир уолу өйдөөн көрөммүн Күндээдэ төрүт буорбут уола дьонноро Борисов Марк Маркович уола уонна Саргылана Николаевна оҕолорун бу төрүт бээтин эһэлээх эбээтэ олорбут сирдэрин дьоннорун сэриигэ баран хайдах кыргыспыттарын билэллэрин туһунан интириэһиргээбитигэр мин наһаа күүскэ үөрбүтүм. Тоойутахха бу манна биһиги төрөөбүт дойдубут дьонноро хайдах аҕа дойду сэриитигэр кыттыспыттарын, сэриилэспиттэрин уруккуттан үйэтитиэхпин наһаа баҕарар этим. Онон бу Максим тохсус кылаас үөрэнээччитэ наһаа диэн күүскэ ылсыһан, күүстээхтик дьарыктанан бу 11 республиканскай дойдум отечество конкурска баран уонна наук, науки юноши питают диэн ахсыс республиканский конкурска баран үһүс уонна иккис степеннээх грамоталары ылаттаан кэлбитэ. Онон бу биһиги иккиэн Максим ийэтинээн хүбэлэһэн бараммыт, уол уол хөбүлэҥин ыламмыт биһиги маннык дойдубутугар, төрөөбүт дойдубутугар бэлэх оҥоруохха диэн баннер оҥорон бэчээттэтэн таһаарбыппыт. Онтон билигин бэйэтэ Максим үлэтин кэпсиэҕэ. Кыайыы 75 сылыгар анаан мин учууталбын кытта Галина Тимофеевналыын сүбэлэһэн баран аҕам төрөөбүт нэһилиэгин дьонун сэриигэ кыттыспыттарын билэн баҕалаах, билэр баҕалаах бу үлэни оҥордубут. Күндээдэ нэһилиэгэ 1957 сыллаахха түөрт нэһилиэк холбоһон үөскээбитэ. Үһүс Бордоҥ, Токос, Кугдар уонна Иккис Дьаархан. Бу нэһилиэктэртэн уопсайа 206 киһи сэриигэ барбыта, онтон 127 киһитэ сэрииттэн тыыннаах эргиллэн кэлбиттэрэ. Ол истэригэр орденнаах дьоннор бааллар. Архипов Василий Афанасьевич, Иванов Тимофей Гаврильевич уонна Самсонов Савинов Центр Савинов Петр Васильевич. Япония сэриитигэр кыттыбыттара Яковлев Савва Ипатьевич уонна Иванов Василий Иванович. Улахан кыргыһыылар биллим мин. Сылдьыбыт он ол Берлин кыргыһыытыгар Степанов Егор Тарасович, Алексеев Николай Яковлевич уонна Архипов Василий Афанасьевич. Курскай кыргыһыыга Борисов Осип Петрович. Ильмен Көлгэ Сергеев Павел Гаврильевич кыттыбыта. Сталинград кыргыһыытыгар Антонов Капитон Дмитриевич, Григорьев Гаврил Васильевич уонна Сидоров Яков Самсонович. Интернет ситимиттэн мемориал уонна память народа сайтартан сэриигэ сурах суох сүппүт биир дойдулаахтарбын 11 киһини буллум. Хаартыскалара суох. Денисов Георгий Егорович, Иванов Иннокентий Алексеевич, Никитин Александр Константинович, Николаев Прокопий Николаевич, Нилов Иван Дормидонтович, Павлов Иннокентий Федорович, Савинов Семен Федорович, Семенов Алексей Федорович, Семенов Афанасий Осипович, Софронов Семен Тихонович уонна Копылов Иван Дмитриевич. Инникитин бу дьоннорум хаартыскаларын булар санаалаахпын. Онон бу дьоннор аймахтара миэхэ күүс-көмө буоларгытыгар эрэнэбин. Сэриигэ кыттыспыт Күндээдэ нэһилиэгин дьонноро үйэтитии мин улахан соругум буолар. Бастакы түһүмэхпит түмүгэр Улуу Кыайыы 75 сылын бэлиэтиир тэрээһиннэр чэрчилэринэн нэһилиэкпитигэр ыытыллыбыт үтүө дьыала туһунан интервьюну баһылык Юрий Николаевич Васильевтан ылбыппытын көрүҥ, истиҥ. Убастабыллаах күндээни район олохтоохторо, эһигини бу Аҕа дойду иккис сэриитэ бүппүт күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Так, онтон бу Кыайыы 75 сылынан анаан биһиги дэриэбинэбитигэр, нэһилиэкпитигэр 75 үтүө дьыала оҥоһуллуохтаах этэ. Ол чэрчитинэн туох баар тэрилтэлэргэ барыларыгар адаанньа тиийбитэ, бэйэлэрин ис кыахтарынан биирдии, биэстии, алталыы уонна диэбиккэ дылы барыларыгар тиийбитэ, ону тэрилтэлэр үксүлэрэ оҥоро сылдьаллар. Ол гынан баран бу биһиэхэ ыарыы уосунан дойдубутугар ыарыы турбутун хэбээстээн уһаттыбыт. Инньэ гынан онтон бу ыһыл бүтүөр дылы бу 75 үтүө дьыала бүтүөхтээх. Итини этэн туран Күндээдэ нэһилиэгин тыылын бэтэрээннэрин уонна сэрии сылын оҕолорун олохтоох дьаһалта уонна нэһилиэк сэбиэтин депутаттарын ааттарыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Барыгытар үтүө доруобуйаны уонна дьоллоох-соргулаах олоҕу! Бүгүҥҥү биэриибит иккис түһүмэҕин нэһилиэкпит ытык-мааны дьонун ааттарын үйэтитиигэ айым анаммыт үлэлэри бу бэртээхэй диэн сылын аайы оҥоһуллар, тупсарыллар сайыҥҥы абылан беседкэттэн сырдатыым. Балаҕан ыйа сахаларга улуу суорун ыйа. Бу киһиэхэ уоту, идэни биэрэр айыы диэн өйдөбүт. Нэһилиэкпитигэр бүгүн талан ылбыт идэтин толору баһылаабыт, эдэрдиин эмэнниин ытыктыыр киһибит сырдык аатын үйэтитэр бэртээхэй тэрээһин буолан ааста. Ол курдук 11 чаастан Хомсомуол албан аата түмэлгэ Аҕа дойду Улуу сэриитин сылларыгар килбиэннээх үлэтин иһин мэтээл, Саха Республикатын социальнай-экономическай сайдыытыгар киллэрбит кылаатын иһин учууталлар учууталлара анал бэлиэ хаһаайына, Ньурба оройуонун Күндээдэ нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Николай Романович Татариновка сүрэҕин, быарын, өйүн-санаатын бүтүннүү ууран, оҕолуу бүөбэйдээн үлэлээн ааспыт түмэлигэр анал Мэҥэ бэлиэ сурук ыйанна. Николай Романович 40 сыл ордугуна икки сыл үлэлээбит сылларыттан лоп курдук 32 сылын кэнчээри ыччаты үөрэтиигэ, иитиигэ анаабыта. 1970 сылтан нэһилиэккэ общественнай үлэ быһыытынан Комсомол албан аата аата музейы тэрийэн салайааччыннан баҕа санаатын барҕарда, саҕалаабыт дьыалатын сардаҥарда бэрт таһаарыылаахтык ис сүрэҕиттэн кыһаллан мүлэллэн үлэлээбитэ. Онон киниэхэ Мэҥэ бэлиэ сурук түмэл аанын саамай көстүүлээх сиригэр ыйаммытын кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ, кырачаан хос сиэнэ үөрэ-махтайа көрдүлэр, иһиттилэр. Күндээдэ нэһилиэгэр Комсомол албан аата түмүлгэ Аҕа дойду Улуу сэриитин сылларыгар килбиэннээх үлэтин иһин мэтээл, Саха Республикатын социальнай-экономическай сайдыытыгар киллэрбит кылаатын иһин учууталлар учууталлара анал бэлиэ хаһаайына, Ньурба оройуонун Күндээдэ нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Николай Романович Татариновка анаммыт Мэҥэ бэлиэ аһыллыытын үөрүүлээх чааһын саҕалыырбытын көҥүллээҥ. Ойон тахсар күннээх орто дойдуга киһи барахсан ыалдьыт тэҥэ кэлэн барар. Олорон ааспыт олоҕо тэлбит суолунан, оҥорбут дьыалатынан, үлэтинэн-хамнаһынан, кэнчээри ыччатынан сыаналанан дьон-норуот өйүгэр иҥэр. Бу кини сирдээҕи олоҕун сырдатар, кэлэр кэмҥэ кэрэ кэрэһит гынар алгыстаах баҕа санааны саҕар. Ити тэҥэ биһиги бүгүн нэһилиэкпитигэр дойдум туһа диэн кимиилээхтик үлэлээн-хамсаан ааспыт, эдэрдиин-эмэнниин ытыктыыр киһибит үтүө аатын, сайдыыга киллэрбит кылаатын үйэтитэр бэртээхэй тэрээһиҥҥэ муһуннубут. Николай Романович Татаринов 40 сыл ордугуна 2 сыл үлэлээбит сылларыттан лоп курдук 32 сылын үүнэр көлүөнэни иитиигэ, үөрэтиигэ анаабыта. 1970 сылтан нэһилиэккэ общественнай үлэ быһыытынан Комсомол албан аата музейы тэрийэн салайааччыннан, баҕа санаатын барҕарда, саҕалаабыт дьыалатын сардаҥарда, бэрт таһаарыылаахтык, ис сүрэҕиттэн кыһаллан, мүһэллэн үлэлээбитэ. Тыл бэриллэр Комсомол албан аата түмэл методиһыгар Елена Николаевна Пилифоваҕа. Бүгүн биһиэхэ олус үөрүүлээх күн буолла. Биһиги бүгүн музейбытын, түмэлбитин төрүттээччи наставникпыт Николай Романович мемориальнай доскатын аһаары бэлэмнэнэн турабыт. Биһиэхэ буоллаҕына бу быйыл мемориальнай доска аһыллыытын Анастасия Семеновналыын сүбэлэһэн бараммыт, кини дьиэ, Николай Романович дьиэ кэргэнин кытта сүбэлэһэн бараммыт мемориальнай доска оҥотторуохха диэн администрация уонна Татариновтар үбүлээммит уопсай сүбэннэн куоракка, Дьокуускай куоракка Офсет компания кимиэхэ Офсет буолбатах Чиччасов Николай диэн скульпторга аатырбыт скульпторга скульпторга сакаастаатыбыт уонна оҥотторон аҕалан бу бүгүн үөрүүлээхтик аһаары турабыт. Уонна буоллаҕына Николай Романович туһунан кылгастык этэр буоллахпына, Николай Романович биһиэхэ олох бу бүтэһик тиһэх күннэригэр дылы наставник бартын сүбэлээн-амалаан, кыраттан үөрэн-көтөн, барытын эрдэттэн былааннаан, кини биһиэхэ тугу эппитин барытын киллэрэ сатаан, кини баҕа санаатын баҕа санаата ынырык элбэх этэ, өссө даҕаны элбэх туох былааннаах этэ иһин биир. Онтукатын үлэтигэр киллэрэ сатаатыбыт сороҕун уонна быйыл кини баҕатын толорор баҕатта санааттан даҕаны бу сквер арый хаҥардылынна. Уонна баллаҕына администрация администрацияттан эмиэ олох арахпат этэ, постоянно сүбэлэһэ, Юрий Николаевичтыын санаатын барытын кэпсэтэ, үллэстэ, сүбэлэһэ кэлэрэ. Биһиэхэ музейга олох тиһэх күнүн диэки иннигэр эмиэ кэлэн барбыта. Постоянно кини элбэх идеялаах, син биир уонна бу манна Арчы дьиэтин туттарыан баҕарар этэ, баҕа санаата. Арчы дьиэтэ диэн бу манна здание холбу туттарыан баҕарар этэ. 2010 сыллаахха бу здание аһылларыгар кини бүтүннүү эмиэ бэйэтин туох баар санаатын барытын ууран туран олох бу музей тутуллубута, бу музей оҥоһуллубута, ис бараана барыта кини баҕа санаатынан толоруллан оҥоһуллубута. Уонна буоллаҕына инники да өттүгэр кини элбэх былаанын олоххо киллэриэхпит диэн эрэл эрэннэрэбит уонна оттон бу бииргэ үлэлээбит, үлэлиир дьоннорун санаатын эттим уонна кини дьонугар кэргэнигэр, убаастабыллаах Анастасия Семеновнаҕа уонна бу оҕолоругар, сиэннэригэр, хос сиэнигэр биһиги мэктиэлиибит. Өссө даҕаны кини Николай Романович үлэтин ситэриэхпит. Кини санаата туолуоҕа уонна дьолу-соргуну бука баргытыар баҕарабын. Күндү биир дойдулаахтарбыт, үтүө киһиэхэ Аҕа дойду Улуу сэриитин сылларыгар килбиэннээх үлэтин иһин мэтээл, Саха Республикатын социальнай-экономическай сайдыытыгар киллэрбит кылаатын иһин, учууталлар учууталлара анал бэлиэ хаһаайына, Ньурба оройуонун Күндээдэ нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Николай Романович Татариновка сүрэҕин, быарын, өйүн-санаатын бүтүннүү ууран, оҕолуу бүөбэйдээн үлэлээн ааспыт түмэлигэр анал мэҥэ бэлиэни, дуосканы аһарга чиэс-бочуот биэрэбит Күндээдэ нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыгар Васильев Юрий Николаевичка, Николай Романович тапталлаах кэргэнигэр Анастасия Семеновна Мартыноваҕа. Тыл бэриллэр Күндээдэ нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыгар Юрий Николаевич Васильевка. Так, үтүө күннэн манна мустубут үөрүүлээх түгэҥҥэ мустубут дьоннорго, нэһилиэк олохтоохторугар. Онтон Николай Иванович Татаринов бу музейы төрүттээһиҥҥэ улахан уонна кини бэйэтин тус санаатынан уонна үлэтинэн тутуллубут бу музей оҥоһуллубут. Онтон мин Николай Романовиһы кытта алтыспытым диэн онтон 2003 сыллаахтан бу Күндээдэ нэһилиэгэр депутат буоларбыттан ол бириэмэ эмиэ бу кини музейын боппуруоһун куруук биһиэхэ бу депутаттыыр туруорар этэ. Онтон бу уон сыллаахха манна баһылыктыы кэлбитин кэннэ боппуруос үөскээбитэ. Бу музей ханна, кимиэхэ сыһыарылларын бастаан Ньурба оройуонун музейа сыһыара сатаабыт, онтон оскуола сыһыара сатаабыт, онтон бүтэһэр ылан бу депутаттары кытта туохтаһан баран нэһилиэк бүддьүөтэ кэлэрбит билигин икки үлэһиттээх уонна бу туох баар ороскуота барыта нэһилиэк бүддьүөтүттэн тутуллан олорор. Инньэ гынан онтон билигин өссө даҕаны оннук үлэлээн барыы дии саныыбын. Онтон Николай Иванович биһиэхэ ытыктыыр киһибит уонна учууталбыт куруук сүбэлии-амалыы бу маннык диэтэххэ бу дойдуттан барыар дылы биһиэхэ постоянно сылдьар этэ, өссө кэлбэтэҕинэн иһин хайда эрэ суохтуур курдук этибит. Уонна кэллээнэн куруук эбэһээт да туох эрэ идиэйэлээх, туох эрэ кэпсээннээх, туох эрэ этиилээх буолааччы. Онон Томбо музейга бу кэлин ким Елена Николаевна киириэхтин өссө ордук тубуста диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххинэ бу ис оҥоһуута, тас оҥоһуута онно Николай Романович уопсайынан улаханнык сүргүтэ көтөҕүллэн бу музейа өссө улааппыт курдук уонна сырдаабыт курдук диэн кэпсээн барааччы. Иннигин оттон биһиги ытыктыыр киһибит маннык эттэххэ бу дойдуттан да барарыгар санаата туолан барбыт буолуохтаах. Онон бу Николай Романовы биһиги ытыктыы киһибитин чиэстээн кини тыыннаах эрдэҕинэ ити үлэһит киһи тыыннааҕар бочуоттаныахтаахтан бу музейга кини аатын иҥэрбиппит. Иннинэн турантан эһиэхэ бу бүгүҥҥү үөрүүлээх кини Миҥирээндэ ската бу музейга ыйаммытынан эһигини барыгытын эҕэрдэлиибин. Уонна Николай Иванович аата куруук да бу ааттана туруо диэн баҕа санаалаахпын. Үтүө мааны киһини истиҥ иһирэх тылынан ахтан ааһаары тылылар бииргэ алтыһан үлэлээн ааспыт Светлана Михайловна Яковлева. Николай Романович, оттон мин отой кыра эрдэхпиттэн билэр киһим кини оскуолаҕа үлэлии сырыттаҕына өрүү кабинетыгар нагляднайын оҥорон арааһынай хаартыскалары бэрийэ сылдьарын бэһис алтыс кылааска үөрэнэ сылдьаммын киирэн ону бэрийэр көмөлөһөр этим Николай Романович биһигини араас омук дойдуларын кытары Уонна геройдар, Сэбиэскэй Союз геройдарын, ветераннарын кытары суруһуннарар этэ. Мин холобур Арменияны кытары суруйсар этим. Онно то биһиэхэ Олег Кошевой ийэтэ сурук суруйбута олус интэриэһинэй уонна олус сонун буолааччы. Оттон Николай Романович бастаан кабинеттан хаҕалаан баран туоха мастерской аҥаарыгар тутуу тутаннар онно көспүтүгэр отой онно олорор этэ. Отой хайдах да билэн аатаастахха Николай Иванович урогун тэнтэһин биир онно баар буолар арааһынай нагляднайдары оҥоро сылдьар буолар улиһин отой биһиги онно биһи кылааспыт особенно тоҕо эрэ онно сылдьар этибит онно хуруйсар этибит онно барытын көмөлөһөр этибит мин комсомолга киирэрбэр кини мэктиэрбитим даже комсомолга киирэрин туһунан санаабат эрдэхпинэ кини наһаа үчүгэйдик кылааспыттан барыларыттан ааҕар иппин өлүһүн мин урут киирбитим онон булан Роман Альфредовна иҥэр кылаас руководителлэр буолан итигэ интэриэһинэн хомуйар эбит ону Харитонов Николай Иванович кэлэһигэр оо бу киһи материалым олус элбэх бүтүн музейы үһүгэһигэр эбиккин дии давай музейга тэрийдэ музейга тэрий диэн ол өссө оскуола администрациятыгар туруорсан кэмэ ньыма буолбут онно той Россия оскуолаларын музейа диэн улахан статустаах музей этэ бу. Онто тиһиллии тоҕуллуһуругар тоҕуһун сылларга той наһаа хараастарын иһин мин ыла сатаабытым кулуупка. Ону бюджетный тэрилтэ буллам. Отой көҥүллээбэтэхтэрэ эн маны ыллаххына образование сразу төттөрү ылыаҕа, потому что бу образованиеҕа статустаах российскай музей диэн. Ол музейы биһиги оттохханна эрэ кэмҥэ олус түһэрэ сылдьыбыппыт, кыаммакка сылдьыбыппыт. Онтон кэмҥэ Николай Романович отой ханаабытын араарбат, туппутун тохтоппот киһи буолан отой ханнык даҕаны кэмнэргэ ону музейын туруорсарын отой бүтэрбэтэҕэ. Отой кини отой тэргэлэргэ диэттэн эргэ дьиэҕэ көһө сылдьыбыта чахчы материал буорду буолбут буолуохтаах. Оннооҕор государственнай музейдар этэллэр билигин материалбыт отойсу. Норуот туттарбытын ирдэһэр кэмэ кэллэ. Киирэн мин аны туттарбытым онтубут ханна диэн бу күҥҥэ дылы холобур Ньурба музейыттан ыйыта сылдьаллар. Телевизорынан көрөбүт Мильянов Ярославскай атынан музейтан эмиэ ыйытып тураллар, онтукайба ханна тиийбитэ диэн. Ону барыта эргэрэн, кыайан хараллыбакка быраҕыллан хаалбыттар элбэхтэр. Оттон кини элбэҕи быыһа сатаабыт буолуохтаах, элбэҕи хоруйар этэ уонна наар кырдьык биһигиттэн үөрэппит оҕолоруттан даҕаны наар отой кэлэн көрдөһөрүн хайаабат этэ. Той кэлэн көрдөһөн, Николай Романович кэлэн көрдөһө турдаҕына, хайдаҕын ыккастыаххына түгэми оҥоро сатыаххын баҕараҕын. Онон булуну отой чахчы сүрэҕэр-быарыгар киллэрэн, иҥэрэн үлэлээбит киһи диэн отой киһи сүгүрүйүөн эрэ сөптөөх. Отой онно дьиэ кэргэнэ оттон Анастасия Семеновна тулууруттан буолу элбэх хаччытын кини оҕуруу баран баран музейга материал үгэн кэлбит буолуохтаах. Эмиэ бюджеттэн элбэхтик онно ыытыллаллахтаах мин ити билэбин урукку кэмҥэ куоракка бардахпын бардым бэйэм атыылаһан кэлэр этим. Онтон Николай Романович соҕуруу бара сылдьан оччотооҕу музейдартан даҕаны мэнэн идэһэн даҕаны аҕаларын ону анаан-минээн онно сири дойдуну кэрийэрин биһи бары туоһуларбыт дии. Онон чахчы ону олус үөрдүм мин наһаа түргэнник бу кыргыттар сүүрэн-көтөн оннотон туохтар дьиэ кэргэнэ хайааннар түргэн баҕайытык ол мемориальнай доска оҥорбуттара били хойо илигинэ наһаа үчүгэй эбит. Уонна олус майгынныыр ис киирбэх баҕайы тугу оҥорбуттар эбит. Мин буолана Светлана Николаевна аатыгар ити оҥотторо сатыыбын уонна кыра-кыралаан бэйэм хайыыбын. Ити скверин курдук оҥордум. Өссө оҥоһуллуо, өссө наһаа ыраахтаммаппыт биһиги. Оттон бу музейдар онно олохтоох администрация суолта биэрэн наһаа түргэнник олоххо киллэрбиттэрин киһи хайҕыан уонна махтаныан эрэ сөптөөх. Оттон дьиэ кэргэн Николай Романович олоҕунан олорорун билэбин, музей кыһалҕатынан сылдьалларын билэбин. Онон эмиэ Анастасия Семеновна уонна кини дьиэ кэргэҥҥэ махталбын тириэрдэрим. Этэн аһарбыттарын курдук Николай Романович мындыр сатабыллаах салайааччытын таһынан амарах аҕа, тапталлаах кэргэн, дьиэ кэргэн тумус туттар күндү киһитэ этэ. Онон тылы биэрэбит кэргэнэ Анастасия Семеновна Мартыноваҕа. Билигин да көмөлөһө хаһан да бу музей аатырыппыта буолабын, быһа эрэнэллэр. Онно өйдөөхүн тобуоннай барбыта үөр сыл кыргыттарга наамахтанар этэ, Юрий Николаевичка махтанар этэ, кини баар буолан музейын билиннэ Кырдьык бу Россияҕа уһуох музей бу. Комсомол Сеславич ханна да уһуох музей. Ону хаһан да эдэр ыччаттарга умнумаҥ, тэрийэ бэрийэ дьиҥ баарын туххары мин оҕонньорум аата ааттанарыттан наһаа долгуйабын. Эһиэхэ улахан махтал, үчүгэй доруобай буол, үчүгэйдик үлэлээ. Саха народнай бэйэтэ Леонид Попов биир бэртээхэй хоһоонун бу күҥҥэ ханыылаан буллум. Кыһалҕалааҕы өйөс, кыаммакка көмөлөс, ол аата дьиҥнээх киһигин, коммунист диэхтэрэ эйигин. Муммукка суолун сирдээ, эрэйдээх тылын иһиллээ, ол аата дьиҥнээх киһигин, коммунист диэхтэрэ эйигин. Эппит тылгын толоруоҥ, ылыммыккын оҥоруоҥ, ол аата дьиҥнээх киһигин, коммунист диэхтэрэ эйигин. Дьон туһугар турунуоҥ, дьон олоҕун оҥорсуоҥ, ол аата дьиҥнээх киһигин, коммунист диэхтэрэ эйигин. Дьэ кырдьык, биһиги Николай Романовичпыт хоһооҥҥо хоһуллар коммунист дэтэр дьиҥнээх киһи, киһи киһитэ кини этэ. Биһиги бүгүн кини үтүө аата сүтэн симэлийэн хаалбакка, үйэлээх үлэтигэр, хаалларбыт дьоһуннаах дьыалатыгар тэрийбит комсомол албан аата түмэлинэн сирэйдээн кэнчээри чаакка умнуллубат уот сулус үтүө холобур буолуо диэн эрэнэн туран кэлбит күндү ыалдьыттарбытыгар буклет туттарарбытын көҥүллээҥ. Дьэрэ күндү ыалдьыттар, күндү үөрүүлээх тэрээһин кыттыылаахтара Николай Романович Татаринов дуоскатын анныгар өйдөбүнньүк хаартыскаҕа түһүөҕүҥ. Хоту дойду хонноҕуттан холуоналар бардылар, харатынан толонунан хайыһардар дайдылар. Харатынан толонунан хайыһардар дайдылар. Өстөөхханна сан сылдьар, өстөөхханна хайар, сите онно сыты булдьа, сите сытам хайар. Сите онно сыты булдьа, сите сытам хайар. Сибир улуу баллактара силэрдилэр иилэ тундра тыйыс уолаттара туруннулар сэргэ Тундра тыйыс уолаттара туруннулар сэргэ Билин фашист балыга биһи чаҕан күүспүтүн Кыайы сырдык дьаралыга биһигини куспутун Кыайы сырдык дьаралыга биһигини куспутун Кыайы сырдык дьаралыга биһигини куспутун Ааспыт нэдиэлэҕэ эмиэ биир киэн тутта ахтар саныыр киһибитигэр СССР культуратын туйгуна, Бочуот знага, Үлэ Кыһыл Знамя орденнар кавалердара Светлана Николаевна Эверстоваҕа анаан тахсыбыт кинигэни сүрэхтээһин буолан ааста. Манна Светлана Николаевна кыра кыыһа Саргылана Ивановна уолун дьиэ кэргэнинээн, сиэнэ Светлана Дорофеевна кыттыыны ылан олус истиҥ, сэргэх тэрээһин буолан ааспыта. Бу ыйга үгэс буолбут литературнай көмүс күһүн Николай Иванович Харитонов Николай Чуор 85 сааһын бэлиэтиир күннэр чэрчилэринэн ыытыллар. Манна бэйээт Николай Чуор хоһуйбут күнү көрсө мичээрдиир кыыһар имнээх кыргыттардаах, эдэрдэри көһүтэр таптал уоттаах чараҥнардаах, күндээрэр үтүөкэн дойдубут киэҥ күндээдэбит, хомоҕой хоһоон кынаттаах маҥан атын айааһыыр, айар тыл алыбарылларбыт дьоммут көхтөөх кыттыыны ылыахтара диэн эрэнэбит. Күн күнүс мэлдьитин саныыбын Дөлгөбөр түстэммит аналгын Бу сиргэ көрсүбүт дьылҕабын Эйигин эрэ мин таптыыбын Бу сиргэ көрсүбүт дьылҕабын Эйигин эрэ мин таптыыбын Ол иһин уралхай тылынан оһуорда хоһоммун тиһэбин Сүрэҕим төлөннөх уотунан уйаннык нарыннык иэйэбин Сүрэҕим төлөннөх уотунан уйаннык нарыннык иэйэбин Олоҕум суолугар мэлдьитэн саһарҕа буолаҥҥын кыһаҕын Күннэтэ эйибин күөдьүтэн күн көмүс кырпаҕын ыһаҕын Күннэтэ эйибин күөдьүтэн күн көмүс кырпаҕын ыһаҕын Эйигин эрэ мин санаммын эриэккэ сырабын аныыбын Эйигин эрэ мин таптаммын этигэн хомуспун тардабын Эйигин эрэ мин таптаммын этигэн хомуспун тардабын Этигэн хомуспун тардабын Этигэн хомуспун тардабын Аны дьэ биэриибит түмүгэр нэһилиэкпит тэттик сонуннарын иһитиннэриим. Интэриниэт ситиминэн кэлэр сонуннартан билэ-көрө сылдьаргыт курдук, бээһэ оройуоммут баһылыга Алексей Михайлович, оройуон депутаттарын сэбиэтин председателэ Сергей Иванович Епсеев, нэһилиэкпит биир тумус туттар, туттар ытык киһитигэр Август Гонанович Герасимовка Ньурба оройуонун бочуоттаах олохтооҕо анал бэлиэни туттардылар. Август Конанович үлэтин ыстааһа лоп курдук биир үйэ аҥаара биир сыл. Онтон 30 сыл ордугуна биирин тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар бэрт таһаарыылаахтык үлэлээн, рабочайтан сопхуос отделениетын салайааччытыгар тиийэ үүммүтэ. Нэһилиэкпит сэбиэтин бэрэссэдээтэлинэн үлэлээбит ытыктабыллаах киһибит, гражданскай килбиэн, килбиэн анал. бэлиэ хаһаайына, Аҕа дойду Улуу сэриитин сылларыгар килбиэннээх үлэтин иһин мэтээл кавалера, Күндээдэ нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо. Онон Август Кононовичка өссө төгүл нэһилиэкпит бары олохтоохторун ааттарыттан итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит, доруобай, чэгиэн сылдьаргар баҕарабыт. Бүгүн быйылгы сыл анал бэлиэлэрин туттарыы үөрүүлээх быһыыга-майгыга буолла. Ол курдук, Күндээдэ нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо аатыллылар Долгунова Анастасия Васильевна, Мартынова Анастасия Семеновна, Семенова Антонина Августовна, Вера Васильевна Яковлева уонна Алексеев Александр Прокопьевич. Төһө да ааспат арахпат ыарыы сатыылаан турдар, кэм-кэрдии ирдэбилинэн үгэс буолбут үөрэх тэрилтэлэрэ үлэлэрин саҕалаатылар. Оскуолабыт быйылгы 2020-21 үөрэх дьылын хайдах көрсүбүтүн Алла Семенова баран билистэ. Үтүө күнүнэн Наталья Петровна быйылгы үөрэх дьылыгар хас маҥнайгы кылааска хас оҕо үөрэнэ киирдэний? Үтүө күнүнэн күндү күндээдэбит нэһилиэгин олохтоохторо. Биһиги оскуолабытыгар быйылгы үөрэх дьылыгар балаҕан ыйын бастакы күнүгэр алта оҕо бастакы кылааска киирдэ. А так бу оскуолабыт тоҕуһуон устүгүлүн үөрэх дьылын оҕолорбутугар аста. Ол онно начальнай оскуолаҕа төрдөн биир, уонна орто уонна үрдүкү звеноларга 66 барыта 107 оҕо буолан үөрэниэхпит. Быйыл бүтэрбит выпускниктар хас оҕо үөрэххэ киирдэний уонна үрдүк үрдүкү үөрэххэ дуу, орто үөрэххэ дуу? Быйыл биһиги оскуолабытын 13 оҕо бүтэрдэ, ол онтон билиҥҥи туругунан 11 оҕо орто анал үөрэххэ киирдэ уонна 2 оҕо пока биллибэккэ турар. Күндээдэ орто оскуолатыгар хас саҥа учуутал кэллэний? Бу үөрэх дьылыгар биһиэхэ информатикаҕа уонна математикаҕа үөрэҕи быйыл бүтэрбит Угапьева Ычаана Алексеевна диэн хаҥа учуутал үлэлии кэллэ уонна Хунтаар улууһуттан Иванова Гульнара Васильевна диэн хаха тылын үөрэтиэҕэ уонна воспитательнай завуһунан үлэлиэҕэ. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүҥҥү биэриибит дьаманнык буолла, сэргээтэххит, сэҥээрдэххит диэн эрэли кытта аныгыскы эфирга көрсүөххэ дылы.